Uyu mnyamata mukumuonayu ankaphunzira ufiti sikuti ankatambayi koma kuti adziwe mmene ufiti umakhalira nanga ziwanda zimakhala bwanji akamati kutamba ndi kutani komanso ankafuna kuti adziwe anthufe tikafamo timakhala tili kuti zonsezi kudzera mu njira ya sayansi koma zomwe zinamuchitikira pa mapeto pake ndipo mungadziwe kuti anthufe tili ndi malire akuchita zinthu ku dziko lino lapansi. Muonere video imeneyi kuti mudziwe zoti ndi chani chinachititsa munthu amene yuyu kuti afune kuyalusa ufiti powika poyera anthu aziuona chonchi. Munthu amene yuyu ndi ndani? Nanga mufitimo anapezamo chani? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aje ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mnyamata amene yuyu dzina lake ndi Gaurav Tiwari ochokera ku Delhi dziko la India. Gaurav sanangofika pofuna kuti adziwe matambidwe a anthu chonchayi koma iyeyo nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Gaurav anabadwa mu banja la pakatikati silosauka komanso ndi losalemera makeji ambiri. Maloto a Gaurav anali oti adzakhale pilot kapena kuti driver wa ndege ya masana. Choncho atamaliza sukulu yake anapanga apply ku America for commercial pilot program ndipo zinatheka ndi kunyamuka kumapita ku Americako. Ndipo ku America anayamba training yoyendesa ndege ya masanayi. Iyetu ndi family yake anali anthu aja omwe sankakhulupirira zoti ufiti ulipodi ku dziko kuno ngakhale kuti anthu ena ankakhala akukamba apa ndi apo koma even Gaurav mwini wakeyo sankazikhulupirira zimenezi kufikira nthawi iyi yomwe Gaurav anapita ku America anapanga renti chipinda china kumene koko ndipo muchipinda mmene momo munkachitika zinthu za chilendo zedi. Iye ankati akagona mu rumu imeneyoyo amamva timapokoso ta chilendo, pena amve anthu kunong'onezana, pena zinthu zikugwa zokha ngati zinali pamwamba, pena kumva ngati china chake chamudutsa komanso akamadzuka kummawa nkumazimva kufowoka thupili ngati wachezera kusenza matumba. Poyambapo izi analibe nazo ntchito mmene ndanenera kale kuti sankakhulupirira za ufitizi koma izizi zikuchulukirabe anayamba kuwafunsa maneba ngati nawonso akumaona zimene zizi za chilendozi koma anthu ambiri anamuuzadi kuti anthu ambiri omwe akhalamo mu rumu imeneyoyo ankakhaladi akusimba zoti amamva za chilendozo. Apano ndipo mwe mantha pang'ono anayamba kumufika nkumazifunsa kuti kodi zimene zizi zimachitikadi kani. Kenakono basi Gaurav anaganiza zoyamba ma research azimenezo zokuti adziwe zokhuza ufiti amatani nanga ziwanda zimatani ndi zina zambiri ndipo mpaka anaganiza zosiya za upilot zija ndi kubwerera ku India komwe za ufitizi zimalankhulidwa kwambiri. Wakhala akuyenda malo oposera 60 omwe anthu amawasimba zoti kumachitika za ufiti kuti adziwedi ngatidi mu ufitimu muli mphamvu monga mmene anthu amanenera. Anali ndi zipangizo zosiyanasiyana za sayansi zoonesa ngati pali mzimu uliwonse opanda thupi komanso kuti azimva zomwe mizimu imalankhulana. Ndipo iyeyu ku India anakhazikisa bungwe lotchedwa Paranormal Society of India lomwe linali ndi anthu angapo ndipo mwazina ankapanga ma research oti kodi anthu akufa amapita kuti amakhala motani komanso ali dziko litiliti. Ndiye kunali kuyenda malo onse omwe anthu ankawasimba zoti amachitika za masalamusi. Wapitako ku Australia kukapanga research ngati mizimu ya anthu akufa imalankhula. Motali kumene koko ku Australia anapita ku mochale ina komwe mitembo imasungidwa m'madrozi. Iye ndi kulowa imodzi ya madrowa opanda mtembo kuti agonemo ali ndi zoyezera kuti amve ngati mizimu mmene momo izilankhulana. Anamutsekera timu yonse nkumapita iye nkusala mkati ndi choyezeracho komanso katochi. Anagona mmene momo usiku wonse ndipo kummawa kotsatira Gaurav anati amamva timanong'onong'o usiku komano sanaone kanthu kena kalikonse. Kenakonso ku Australia konko anamva zoti pali ndende ina kumene koko ndiyo chema nza ufitizi ndipo iye anapitanso kumene koko
anagonako ndi kutengako zithunzi zosiyanasiyana koma palibe anapeza konso. Amamedia osiyanasiyana anayamba kumamupanga ma interview munthu uyuyu kamba kakulimba mtima kwake mu zimenezozo. Wapitako kumanda nkukatcheratcherako tizinthu take kumenekoko tojambula zosaoneka ndi maso ndi ma voice recorder a mizimu, ndipo ati ali kumandako anapanga rekodi mawoti muchoke changu kuno sikoyenera inu koma anthu akufa, ndipo anapakira zida zawo zonse ndi kuchokadi kumaloko. Anthu amamufunsa kuti kodi izi umapangazi sizimakupanga affect moyo wako wa tsiku ndi tsiku? Iye ankati ayi, zonse kwa iye nzabwinobwino, ndipo iye ankati amapanga izi ngati munthu yemwe ali nkhala pakati pa moyo ndi akufa. Ziwanda sizipanga affect munthu ukakhala munthuwe siukupanga za izozo, monga kuziyitana popita kwa asing'anga azibusa a mizimu. Ndiye choncho pamakhala chotchinga pakati pathu, koma mukafuna kuti muzizigwirisa ntchito ndipo zimayamba kubwera kwa anthufe ngati chikole nkumati sausa nkumati sata. Ankateno kuchokera mu experience yake kuti cholinga chake ndi chochotsa mantha m'mitima mwa anthu omwe amaopa kwambiri zimenezizi. Iye anaonjezera nati izi sizipanga kanthu ngati ungaphunzire kupanga mind your own business. Koma zomwe zinamuchitikira kenako muzizira nazo mphuno pomwe ndikupitirira ndi nkhani mukamva kaye izi. Mimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokota lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka, amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Pa 16 July 2013 Gauravi anali pa khomo sanapite kulikonse, ndipo mma 6 madzulo ananyamuka ndi timu yake kupita kumalo kwina komwe anthu ankakusimbanso kumenekoko. Anabwera mmawani usiku ndipo mkazi wake nthawi zambiri izizi zinkamubowa, choncho anayamba kukangana pamene paja. Kenako anagona onse nkucha mpaka kummawa kwa pa 7 July ndi around mma 11 kummawa Gauravi anapita ku room ina yomwe ankachapirako ngati laundry room. Kenako anakuwa kumenekoko. Mkazi komanso makolo a Gauravi anali ali mnyumbamo, ndipo atamva anapita ku room kumamveka kukuwako anapeza kachitseko kotsekula pang'ono. Atatsekula mukarumuko kukamwa yasa ndi zomwe anaona kumenekoko. Iwo anaona Gauravi atagona potenopo atafa. Pakhosi pakepa pali madindo a black osaziwika kuti anali achani. Achipatala anafika ndi kumutengera ku chipatala, koma madotolo anauza akumbumba kuti ayiwale za Gauravi wamwalira. Akumbumba sana mvese za zimenezizi, ndipo anapanga demand zoti thupilo alipange postmortem, komano litayezedwa postmortem result inkaonesa kuti alibe chamupha, koma pakhosi pa madindo a black aja sankafufutika mpaka maliro anayikidwa kulephera kukhulapo. Apolisi anabwera nkuyamba ma investigation awo, koma palibe nawonso anapeza. Kenako ankaganiza kuti mwina kesi iyi ndi suicide, komano nzosatheka poti iyeyu zonse zinali zikutheka mmoyo mwake. Ma stress analibe maka financially, physically and mentally, ndipo mlandu unavindikiridwa moteno Gauravi nkukhala wapita. Inu anzanga mukuonera mukuganiza ndi chani chinapha Gauravi? Nanga inu mukuganiza zoti Gauravi akanapanda kumazisata izizi sakanafa imfa ya chilendoyi? Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.